Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. 80 ҫултан аслӑрах ҫынсене нумай хваттерлӗ ҫуртри тӗп юсавшӑн тӳлеттермӗҫ. Кун пирки калакан саккуна паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Чӑн та, ватӑсен юсавшӑн тӳлемелле. Анчах кайран ҫак укҫана бюджетран саплаштарса тавӑрса парӗҫ. 70 ҫултан аслӑраххисене те ҫӑмӑллӑх кӗтет. Вӗсене тӳлевӗн ҫуррине каялла куҫарса парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх пӗччен е тепӗр пенсионерпа пурӑнакан ватӑсене пырса тивет. Ытти темӑсем патне куҫар. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсен хӑйсен тӗпчевӗсене, ҫӗнӗлӗхӗсене патентламалла. Ун чухне ҫеҫ вӗсене саккунпа хӳтӗлеме май пур. Кун пирки промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шалти ӗҫсен министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Андрей Тимофеев пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр контрафактлӑ тата пахалӑхсӑр продукци туса кӑларас тата сутас енӗпе 85 преступлени шута илнӗ. 34 тӗслӗхре ӑс-тӑн пурлӑхне хапсӑннӑ, 13 пин кассета тата диск туртса илнӗ. Кӑҫал ҫак хисеп самай ӳснӗ, виҫӗ уйӑхра 44 преступлени шута илнӗ. Контрафактлӑ продукци сывлӑха та сиен кӳме пултарать. Кун пек преступленисем ытларах суя эрех-сӑра сутассипе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр 25 пин те 600 литр спиртлӑ шӗвек туртса илнӗ. Предприятисем регистрацишӗн тӳлесе укҫа тӑкаклас мар тесе патент илме васкамаҫҫӗ. Анчах ҫак каярахпа пысӑк тӑкаксем кӳме пултарать. Тепӗр предприяти ҫакӑн йышши тавар кӑларма пуҫласан вӗсене чарма май ҫук. Бреслер предприяти ертӳҫи Николай Ефимов ҫулталӑк ытла таса ята тавӑрма хӑтланни пирки пӗлтерчӗ. Вӗсем патӗнчен тухса кайнӑ ҫынсем Бреслер ятпа тавар кӑлараҫҫӗ, ӑна Россеть компание сутнӑ. Пахалӑхсӑррине пула вӗсем Бреслер компани ҫине тухнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви ку ӗҫе ҫулталӑк тӗпчет. Михаил Игнатьев ют ҫын ӑс-тӑн пурлӑхӗпе усӑ курса бизнеса аталантарни ирсӗр ӗҫ терӗ, тӗпчесе хак пама хушрӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ кӑҫал Турцирен илсе килнӗ 170 килограмм иҫӗме тата 100 килограмм Польша панулмине тӗп тунӑ. Ҫак тӗслӗхсем Шупашкарти ял хуҫалӑх тата тӗп пасарсенче пулнӑ. Пӗлтӗр кун пек тӗслӗхсем пачах пулман, анчах выльӑх эмелӗ хушшинче паллӑ мар имҫамсем тупнӑ. Аптекӑсен иккӗ виҫҫӗмӗш пайӗ суту-илӳ йӗркине пӑснине ҫирӗплетнӗ. Тӗрӗслевсем усӑллӑ пулнине статистика та кӑтартать. Бракланӑ эмелсен шучӗ 33 хут чакнӑ. Упрамалли вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн сутаканнисен йышӗ 14 хут. Михаил Игнатьев кун пек эмел тата апат-ҫимӗҫ сутакан аптекӑсемпе лавккасен ячӗсене уҫҫӑн каламалла терӗ. Халӑх ӑҫта мӗн сутнине пӗлтӗр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Юлашки ҫулсенче строительство факультетне вӗренме кӗмелли балл 28 хисеп хӑпарнӑ. Эппин, факультета пысӑк пӗлӳллӗ абитуриентсем килеҫҫӗ. Строитель профессийӗн хисепӗ ӳснине те ҫирӗплетет ку. Аслӑ шкулта вӗренекенсен ӑсталӑхне ӳстермелли майсем тата вӗсене ӗҫ сӗнекенсемпе тӗл пултармалли лапамсем пирки Чӑваш патшалӑх университетӗнче ирттернӗ ҫавра сӗтелре калаҫрӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫак таранччен ултӑ пине яхӑн строительство инженерне хатӗрлесе кӑларнӑ. Кунтан промышленноҫпа ҫурт-йӗр строителӗсем, ӑшӑ тата газпа тивӗҫтерессипе вӑй хуракан специалистсем вӗренсе тухаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫурт-йӗр проекчӗсене хатӗрлекен, вӗсене хак паракан, автомобиль ҫулӗсене тӑвакан ҫӗнӗ профильсем хушӑннӑ. Специальноҫсен йышӗ ӳснӗ пулсан та республикӑри чылай заводпа строительство компанийӗнче ӗҫлекенсен йышӗ ҫителӗксӗр. Рабочисем уйрӑмах инженерипе техника отраслӗнче кирлӗ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, 2021 ҫулччен республикӑра 4 миллион тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫӗклемелле. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса паян куҫ умӗнчех ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительсен аталану майӗсем пысӑккине палӑртрӗ. Строительсен вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗр 23 пин ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. 2017 ҫулта тума палӑртнӑ Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистраль Шупашкар ҫывӑхӗпе иртсе кайӗ. Строительство предприятисене ку шӑпах аталанма хистет. Михаил Игнатьев студентсене ҫак стройкӑра укҫа ӗҫлесе илме май пурри ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗренме тата ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, диабета пула пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ ӳсет. Ҫав вӑхӑтрах ҫак чире асӑрхаттарма ансат. Кун пирки «Сывлӑхлӑ пул» акци вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Юлашки вӑхӑтра тухтӑрсем куҫса ҫӳрекен диагностика тытӑмӗ пуррипе усӑ курса час-часах ялсене, ҫын йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсене тухаҫҫӗ. Пӗтӗм чылайӑшӗ тухтӑр патне пӗр-пӗр орган ыратма пуҫласан ҫеҫ каять. Кун пек акцисемпе вара сывлӑха сывӑ чухне те тӗрӗслемеллине аса илтереҫҫӗ. Акӑ сывлӑхлӑ пул акцие хутшӑнакан 300 ҫынран 20 проценчӗн юн пусӑмӗ пысӑккине, 5 проценчӗн юнри сахӑр шайӗ ытлараххине ҫирӗплетрӗҫ. Сахӑр пӗлес теп мӗн чулне. Ну, хамӑн сывлӑхшӑн пурӑнас килет. Ну, сахарный диабетпе чирлекенсем чӗре ыратакан пулать, суставсем ыратаҫ, зренисем пӗтеҫ. Сахӑр чирӗ вӑл икӗ тӗрлӗ пулать. Пӗрремӗш тип диабета вӑл пулать ҫамрӑксен. Ну, ку чир йывӑртарах лечить тума только инсулин кирлӗ. Кашни ҫын хӑй апат-ҫимӗҫ пӑхса ҫисен. Мӗн ҫимеллине тухтӑрсем кунтах асӑрхаттараҫҫӗ. Пирус туртмалла мар, эрнене виҫӗ хут вӑтӑршар минут та пулин утмалла е зарядка тумалла. Чӑн та, кунта кӗлетке виҫинчен те нумай килет. Тухтӑрсем организмри мышцӑсемпе ҫу, шыв тата шӑмӑ шайлашӑвне те пӗлтереҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли, мӗнпур кӑтарту сывлӑха пӗтӗмӗшле витӗм кӳнине ӑнлантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Ҫитес вырсарникун Чӑваш Енре шахмат турнирӗ пуҫланать. Раҫҫей шайӗнчи мероприяти ака уйӑхӗн 13-мӗшӗчченех тӑсӑлӗ. Ӑмӑртӑва икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Вӗсенчен чи пултарулли 600 000 выляса илме пултарӗ. Тӗп трофее выляса илме Шупашкара Раҫҫейӗн 20 регионӗпе Беларуҫ тата Армени шахматисчӗсем килсе ҫитӗҫ. Ҫав шутрах тӗнче шайӗнчи гроссмейстер ята илнӗ 30 спортсмен. Хӗрарӑмсен пӗтӗм тӗнчери олимпиадин ҫӗнтерӳҫисем те ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Ҫак шахмат турнирӗ вӑл питӗ пысӑк йышлӑ ӑмӑртусенчен пӗри кӑҫал. Вунӑ ҫул хушши пирӗн ҫакӑн пек пысӑк чаплӑ турнирсем ирттермен. Ҫавӑнпа та хатӗрленӳ ӗҫӗсем питӗ тӗплӗн килсе пыраҫҫӗ паянхи куна. Питӗ пысӑк спортсменсем килме палӑртнӑ. Ҫак турнир, Шупашкарти турнир вӑл самый пысӑкки призовой фонд енӗпе Раҫҫей турнирӗсенчен. Вылямалли сеанссем пӗр вӑхӑтра тӑватӑ вырӑнта иртӗҫ. Ҫавӑнпа та кашни кӑмӑл тӑвакан килме пултарать. Унтах ӑсталӑх класӗсемпе вылявсем иртӗҫ. Ача ҫурчӗсене валли хатӗрленӗ акци те пулӗ. Вӗсене шахмат вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парӗҫ. Ӑмӑртусем Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Юмахсем мӗн авалтанах ачасене ырӑпа усала уйӑрма, пӗр-пӗрне хисеплеме, тӑрӑшуллӑ та ӗҫчен пулма вӗрентнӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш кӗнеке издательствинче аннесен, асаннесемпе кукамайсен тата манӑн юмахсем ятпа икӗ томлӑ хӑйне евӗр кӗнеке кун ҫути курнӑ. Юмахсен авторӗсем камсем? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ачасен вӑхӑтне усӑллӑ ирттересси аслисен тивӗҫӗ, пӗлтерет Чӑваш Республикинчи ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов. Кӳкеҫри Пӳрнеске ача садӗнчи шӑпӑрлансем ӑна тӳрех палларӗҫ. Кунта вӑл час-часах пулать. Пӗчӗккисен пурнӑҫӗпе тӳрремӗн кӑсӑкланать. Вӗсем мӗн ҫинине, мӗнлерех пурӑннине ачасенчен хӑйсенчен ыйтса пӗлме тӑрӑшать. Пӗчӗкскерсем суйма пӗлмеҫҫӗ, тет вӑл. Кӳкеҫри Пӳрнескене ҫӳрекенсем вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Кунта вӗсене аталанма пур услови те пур. Уйрӑмах вара ытти ачасем пекех юмахсем итлеме, кӗнекесем вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса тата пӗлтӗр Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе Аннесен, асаннесемпе кукамайсен тата манӑн юмахсем ятпа омбудсмен конкурс йӗркелеме шутланӑ та. Конкурса 100 ытла юмах ярса пачӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательствин специалисчӗсем ҫак юмахсене пурне те пӑхса тухрӗҫ. И 70 ытла лайӑх юмахӗсене икӗ кӗнеке туса кӑларчӗҫ. Кӗнекисем ҫав тери хитре. Хальлӗхе кӗнекене 1500 экземплярпа кӑларнӑ. Вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра республикӑри вӗрентӳ учрежденисене ҫитерӗҫ. Конкурса кирек кам та пур ӳсӗмри ҫын та хутшӑнма пултарнӑ. кӑларӑмӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри Ҫӗрпӳри Хӗвел хули ача садне ҫӳрет. Ку ҫӗнӗ йышши кермене пӗлтӗр ҫулла хута янӑ. Вӑл харӑсах 290 ачана йышӑнма пултарать. Ҫурчӗ пысӑк пулнӑран тӗрӗссипе ытларах та ҫӳреҫҫӗ. Кӗрсенех кунта космоспа ҫыхӑннӑ кӗтес вырнаҫнӑ. Шӑпӑрлансем тӗнче вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ, хӗвел системинчи планетӑсемпе паллашаҫҫӗ кунта. Шахмат кӗтесӗ валли те садикре вырӑн тупӑннӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан пӳлӗмпе вара Вячеслав Рафинов уйрӑмах кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫакӑн пек ача садӗнче пӗчӗкренех пултаруллӑ ачасем ӳссинчен пӗрре те тӗлӗнмелле мар терӗ вӑл. Кунта ҫӳрекен пилӗк ача конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Юмах авторӗсене Вячеслав Рафинов кӗнекесене парнелерӗ те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче премьера. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Денис Гордеевпа Геннадий Кирилловӑн пьеси тӑрӑх лартнӑ «Хурлӑхлӑ хурама сасси» спектакль. Ҫак ҫыннӑн та шӑпи тулчӗ-им вара? Миҫе ҫын сехрине хӑпартман пуль вӑл? Спектакльти ӗҫсем Тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Сталин вилнӗ хыҫҫӑн репрессие лекнисене амнисти тунӑ вӑхӑт. Ун чухнехи репрессисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи майлах нумай ҫемьесене шар кӑтартса нихҫан ӳт илейми сурансем хӑварнӑ. Ҫав синкерлӗ вӑхӑтсен ахрӑмӗ теме пулать хурлӑхлӑ хурама сасси пирки. Спектакле ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче 18 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Ҫак кунсенче Шупашкарти «Полигон» клубра Эстони культурипе ҫывӑхланма май пур. Кино, литература, ӳнер, курав тӗрлӗ енлӗ. Унӑн пӗр пайӗпе эпир те паллашрӑмӑр. Полигона килнӗ хӑнасен кичемленме вӑхӑт ҫук. Кунта Эстони ача-пӑча литературин иллюстрацийӗсемпе паллашма пулать. Вӗсем тӗрлӗ ӑрури ҫынсене сӑнлаҫҫӗ. Ку ӳкерчӗксем тӗнчипе паллӑ. Питӗ ҫӑмӑллӑн ӳкернӗ тейӗн. Ҫапах та ӳнерҫӗсем ҫӗнӗ йышши техникӑпа усӑ курнӑ. Кашни ӳкерчӗк хӑйне май кӑсӑклӑ. Ун ҫине пӑхсан юмахра мӗн пулса иртнине туххӑмрах ӑнланма пулать, тет курава килнӗ Татьяна Мылова. Нумайӑшӗ ӗҫӗсем тӳпене илсе кайнӑ пек туйӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫак ӳкерчӗксене пӑхнӑ хыҫҫӑн ман хамӑн ӳкерес килсе кайрӗ. И вӗсем хӑш кӗнекесем патне иллюстрацисем ӳкернӗ, ҫав кӗнекесене вулас килсе кайрӗ. Оскар Уайльд кӗнеки патне «День рождения Инфити» кӗнеки патне иллюстраци ӳкерни мана питӗ интереслентерчӗ. Мӗншӗн тесен Тӗсӗсем картинӑра усӑ курнисем темле тӗксӗмле, анчах хӗрачин питне ҫав тери хитре кӑтартнӑ, ҫавӑнпа вӑл темле ҫӑмӑллӑн, савӑнӑҫлӑн туйӑнчӗ мана картини. Эстони ӳнерӗпе тата литературипе киленнисӗр пуҫне кунта ҫак ҫӗршыв ҫыннисемпе паллашма та май пур. Чӑвашсен паллӑ ӑсчахӗ Атнер Хусанкай хӑй вӑхӑтӗнче ҫак халӑх ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Унта туссем те пур, хай те пур пуль-ха вӗсем. Юлашки вӑхӑтра ҫыхӑнусем питех ҫавӑн пек ҫывӑх пулман пирки вот кунта кӑштах ҫак Эстони ҫӗршывӗн сывлӑшне кӑштах туйса илме мӗнле пурӑнать хальхи вӑхӑтра Эстони халӑхӗ ҫавна пӗлес тесе кунта килтӗм те. Ун чухне Як Прозес, унта Андреас Хейнапу, Ленард Мяль тата ыттисем те унта питӗ ҫывӑх ҫынсем пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри халӗ ҫук ӗнтӗ, но ыттисем пурӑнаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Вот кунта, тен, ҫӗнӗрен ҫак ҫыхӑнусем йӗркеленсе каяҫҫӗ ман шутпа. Мускавра вырнаҫнӑ Эстони посольствин советникӗ Дмитрий Миронов тата Эстонири кино институчӗн директорӗ Эдит Сеп курма килнисене хӑйсен ҫӗршывӗн паллӑ ҫыннипе Леннард Мерипе паллаштарчӗҫ. Ҫак паллӑ ҫын 1992-мӗш, 2001-мӗш ҫулсенче Эстони президенчӗ пулнӑ. Унӑн культурине аталантарассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Курав малаллах тӑсӑлать. Унта ҫавӑн пекех фильмсем курма та, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма та май пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Акконтагра Чӑваш Енри чи пысӑк сӗт комплексӗсенчен пӗри. Аслӑ ҫултан аякра пулнӑран сӗт юр-варӗ экологи тӗлӗшӗнчен таса. Кунта ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Предприятире тӗнчипе паллӑ Голштин тӗсне ӗрчетеҫҫӗ. Акконтагра предприяти ҫӗнӗ продукципе паллаштарать. Кун пирки тӗплӗнрех малалла пӑхма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнни ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи предприятисене ҫӗнӗлле аталанма май парать. Республикӑри «Акконд-Агро» ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри. Сӗт-ҫу, хӑйма, турӑх, тӑпӑрч. Завод 30 ытла ҫимӗҫ кӑларать. «Гармония дня» брендпа тухакан йогурта туянакансем пысӑк хак пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Продукцие ГМО, тӗрлӗ консервант хушман. Продукци пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе куллен ӗҫлемелле теҫҫӗ «Акконд» компанире вӑй хуракансем. Ку ӗҫе вӗсем фермӑранах пуҫӑнаҫҫӗ. Ӗне тутлӑ та паха сӗт антартӑр тесен меллӗ условисем йӗркеленӗ. Тата каҫхи сӑвӑм вӑхӑтӗнче фермӑра музыка яраҫҫӗ, ӗнесене массаж та тӑваҫҫӗ. Ӑсчахсен шучӗпе выльӑхсене кунашкал йӗркепе пӑхни сӑвӑма ӳстерме пулӑшать, сӗт пахалӑхӗпе тутине те лайӑхлатать. Сӑвӑм хыҫҫӑн чӗртавара тӳрех завод цехӗсене ӑсатаҫҫӗ. Малтан ӑна герметика камерисенче 4 градус таран сивӗтеҫҫӗ, кайран ӑна пастеризацилеҫҫӗ. Ку витаминсене упраса хӑварма, патогенлӑ микроорганизмсене вӗлерме пулӑшать. «Акконд-Агро» туса кӑларакан сӗт-ҫу продукцийӗ «От красоли» «Гармония дня» брендпа тухать. Кӑкшӑм евӗр савӑта уҫса хупма меллӗ. Сӗт тӑкӑнса каясран шикленмелле мар, вӑл час йӳҫмест. Ӑна микрокӑмакара ӑшӑтма та пулать. Ҫак хуҫалӑхра пӗр 7-8 ҫул калла кунта эпир пуҫланӑ. Ӗҫлеме малтан йывӑртарах, конечно, пулнӑ, халь уже ӗҫлеме вӗреннӗ. Вот, перспективӑсем питӗ лайӑх кунта. Малаллах инвестировать тӑватпӑр. Нумай, наверное, помещенисем строить тӑвас пулать ӗнтӗ. Ку животноводческий комплексра та и молочный заводра. Вот, унта тоже новый ҫӗнӗ ассортиментсем кӑларасшӑн. И малалла пуҫлатпӑр, наверное, хамӑр продукцине ытти регионсене ҫитерме. «Гармония дня» брендпа тухакан юр-вара специалистсем те хак панӑ. Ылтӑн кӗркунне 2015 куравра продукци ылтӑн тата кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ.